Alta velocità Frecciarossa 96304 di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Torino Porta Nuova, delle ore 14:05, è in arrivo al binario 3. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Gentili clienti, vi informiamo che il treno regionale 5683 diretto a Treviso Centrale partirà tra pochi minuti. Eventuali accompagnatori sono pregati di scendere al più presto.